Grandmother ID kaino. Papu. Ay question ka lang ngasi ko. Grandfather ID kaino. Grandfather ID. Umi. Ay grandfather me. Grandmother ID kaino. Papu. Dai, grandmother ID papu ni. Mother ID kaino. Mother ID. Sister mother. Sister mother. Ada sister mother ID nai de English ta no English hang nai do. Sister ID kaino. Sister ID. Tita ante sister ID. Sister ID. Bang lagi only dia sister. Kanina ba? Okay. Grandmother ID kaino. Bubot. Ah, grandfather ID kaino. Papu. Aduga ID ke bhai ID kaino. Ke ID. Papa. Ke ke bhai papa. Acha father ID kaino. Father ID. Mama. Good. Father ID mama ne. Ma'am kaino gì? Father mama dan. Letter ID kaino. Letter ID papa. Letter ID papa. Okay. Ate kay hang wala ni. Kau ID kaino. Kau ID. Chan. Kau sian khangi ne. God ID kaino. God ID. Sagon. God ID sagon. Aduga House. horse ID kaino. Horse ID. House. House tu na mu English ta hangi. House ID kaino haro dudi. House ID. Puki. Ada ni puki wa di. House pude water di kari wa. Water day Puki. Aduga house na puki mai wa ri ba. House na Puki. Over there no. Kai wa ri ba. Anu over there. Jumna puki wa di lo re. Okay. Ate kay hang ji ya. Car ID kaino. Huh? Car ID. Car ID gari. Gari adu khangi ne. Car gari. Car gari. Right. Apa? Ate. Kaino ha? Alien ID kaino. Alien ID chappal. Okay. Ini tadi cepal. Oke, sorry senja lagi.